ʻAnoʻai ke aloha kākou e nā kupa Hawaiʻi o kēia pae ʻāina nei. E hele mai ʻoukou i nā ʻaha haʻawina kālā a mākou e hoʻokipa ai. E aʻo ana ʻoukou i nā haʻawina kālā a ʻoukou e noi ai, a e kōkua ana mākou iā ʻoukou ma ka hoʻopihapiha ʻana i nā palapala. ʻO kēia kekahi mau haʻawina kālā a mākou e kōkua ai. ʻO ka FAFSA ʻoe, ʻo ke Kumu Kaiāulu Hawaiʻi ʻoe, ʻo ke alu like ʻoe, ʻo nā hoʻokama a pauahi a pēlā aku. E mālama ana mākou i nā ʻaha haʻawina kālā i nā mokupuni a pau. E hui pū mai me mākou i kekahi ʻaha ma kou mokupuni. Eia ka papa kuhikuhi no nā ʻaha i koe. Pane mai Hawaiʻi moku o ke ao. Kōkua nā pono aʻo Piʻilani. Kākoʻo mai Kauaʻi o Mana. A pau pū me ke one o Kākuhihewa. Hiki iā ʻoe ke kipa mai i kā mākou kahua pūnaewelewele uila ma www kikopao ka ʻaha haʻawina kālā kikopao koma kekahi, a i ʻole, e kelepona mai iā mākou ma ka helu 235 733 5. Mai poina i kēia manawa kūpono ʻano nui. E kipa mai. And we just want you to know that we miss you inside Hawaiian Eyes. My Hawaiian eyes, bless my Hawaiian mind with visions of past lives, memories of lost lives.